Boleh ikut duduk sih ya? Waduh, gublak mendung bakal semprul. Wah, gawat sekali nih. Tambah lengket bae kayak lem. Kamu masih nggak percaya sama saya? Asia, Jimmy sayang banget sama kamu. Tahu lah. Tulang kan tidak mau aku dekat Asia dan nggak mau juga kau dekat sama si Rahmat. Alasan lain abang nggak tahu. Memangnya ada alasan lain? Mana panas lagi ah. Gini nih nasib. Kalau jadi pembantu dan majikan pindah aja, hidup gue jadi lentang lantung. Kagak ada kerjaan. Masa mesti jadi banci kaleng lagi sih gue nongkrong di pinggir jalan. Kalau ada yang nawar, kalau kantip yang nangkep urusannya berabe. Hah, yang gue cari kerjaan yang lain aja deh. Preng, lihat Rahmat nggak? Rahmat? Tuh dia. Oh ya udah, makasih ya. Oh, iya. Rahmat! Ada apaan? Ini, lu dapat surat dari Mener. Surat? Iya. Semalam tuh sopirnya nganterin surat ini ke rumah gue. Ya udah, makasih ya. Udah gitu doang. Tapi inget ya, tuh surat kudu lo baca. Iya, Yaudah, makasih ya. sana. Yuk. Mat, selamat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya ampun, tuh suara radio apa kenceng bener. Endar, Dar, Endar. Budeknya keterlaluan. Aduh. Ah, si Asia nih. Pasti Asia. Baunya ketahuan. Pasti. Ini pasti Asia nih. Pakai bercanda nimpuk pakai sendal lagi. Heh, gue Sarmi, emaknya Asia. Asal tebak aja lu kalau ngomong. Oh, Sarmi. Udah tahu, Pok, saya bercanda. Dari baunya saya tahu. Kalau Asia kan mau melati. Kalau Pok Sarmi, Pok kompor. Ini, Pok. Kurang ajar amat sih lu. Songong lu. Selamat mana? Selamat? Iya. Selamat kan masih di Pulau Kapuk, Pak Sarmi. Pulau Kapuk? Iya. Jauh amat. Kapan dia pulangnya? Nggak tahu ya pulangnya kapan. Kagak, bercanda. Saya bangunin ya, masih tidur. Oh, gitu. Iya deh, bangunin deh. Udah perlu nih. Selamat. Mat. Bangun, Mat. Mat. Oh. Mat, bangun, Mat. Iya, yang pijit. Bukan mijit. Iya, Bos. Ada cewek nyariin lu, cakep bener. Hah? Mau pijit? Nggak tahu. Ya. Mana? Aduh. Mana Mas Idar? Ceweknya si cantik. Hah? Mana? Aduh, biung, aduh. Ya ampun, mata lu kemana sih jalan? Ibunya, maaf. Radak seluruh pakuanan lo. Masih ngantuk. Duh. Mat, kalau lu udah nggak perlu lagi mata lu kasih gue kenapa, Mat? Wah, sampean malah bercanda. Ini jidat inyong menonong ku ya. Aduh, ibunya, permisi. Iya, biar gue yang pakai. Sebelah juga nggak apa-apa, sebelah kiri kayak sebelah kanan kayak, Mat. Wah, nanti kalau udah dapat bonus lagi. Mat, gue ini mau minta tolong sama lo. Waduh, ibunya, Inyong belum gajian, Nek. Gue kesini bukannya mau ngutang, gue tahu lu nggak kerja. Gue sini minta tolong. Mau minta tolong apa sih ya? Mat, lu kan tahu si Asia tuh dikejar-kejar temennya aja tuh, dia demen sama si Asia. Nah, gue minta tolong sama lu. Lu mata-matain dia, lu jadi apa tuh namanya tuh yang di film-film tuh, pion AC. Oh, pion AC? Iya kali begitu. Tapi lu jangan ngadunya ngada-ngada segala macem, lu aduin kayak kemarin tuh. Wah, pokoknya beres ibunya. Pokoknya Inyong tidak maning-maning bikin laporan palsu lah. Pokoknya Inyong mau bikin laporan sing bener lah. Yakin lah sumpah. Pokoknya, tapi honornya berapa ya ibunya? Lu kayak pemain sinetron aja pakai nanya honor segala. Pokoknya beres, makan, minum lu gratis di rumah gue. Wah, kalau minum gratis mah di sini juga gratis ibunya. Tapi pokoknya Inyong perlu transportasi kok. Ah, gampang deh tuh. Ntar gua kepelin lu. Ya. Oh, iya. Pokoknya Inyong mau lah. Bener nih, bener banget. Pokoknya demi dikasih ya, nyawane Inyong taruhane. Pokoknya... Udah ah, pusing gua, pokoknya melulu. Pulang dulu ah. Ya? Iya, monggo. Bener ya? Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, waalaikumsalam. Aduh, ini jendela orangnya pendidikan babar blas ya, nongkrong nang dhuwur ndas. Aduh. Lu nggak pakai lagi mata lu, Mat. Lah, Mas Hendar malah bercanda sih. Aduh, Mas, ini Nyong dapet tugas jadi spion. Suruh mata-matain dikasih ke Pribin ya. Padahal Nyong seneng banget kalau dikasih aku. Inyong cantik, apa, cinta banget, yakin lah sumpah. Aduh. Begitu aja lo udah bingung. Perlu bantuan gue? Ah, Mas Hendar. Lah, memang bisa ngeliat. Aduh. Lo jangan remehin gue. Makanya tadi gue minta mata lo satu. Biar kita jadi spionase bareng-bareng. Lah, Mas Hendar kok malah bercanda terus sih lah. Tapi Mas, ngomong-ngomong, kalau jadi spionase itu maksudnya apa sih? Spionase, lu mesti bawa spion tiap hari. Lu kemana jalan, lu bawa tuh spion. Jadi kalau ada orang mau ngapa-ngapain lu di belakang, lu udah tahu. Oh, jalannya mundur apa maju ya? Jalannya maju, Mat. Ah. Oh, jadi kayak motor ya, spion loro ya? Kurang lebih gitu, Mat. Ya wis, Mas Hendar. Tapi nanti Inyong pinjam bajunya yang anyar ya. Terus celana jin, jaket, kacamata. Boleh. Oh ya udah, matur nuwun banget lah. Inyong mau mandi dulu ya. Iya. Monggo. Hai. Bang Oji. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Kopi. Kopi. Iya dong. Aduh, gimana? Sehat. Ki, kabar gimana? Ya. Mata lu buta. Kaki gua lagi sakit nih. Nggak sengaja, saya kagak tahu kalau masih sakit. Makanya kalau masih sakit, diem-diem di rumah, istirahat yang tenang. Gua kagak betah. Gua mau ngopi di sini. Di rumah aja. Tahu? Ya Liv, gua ada urusan sedikit. Bikin kopi. Ntar ah, yang penting gini, gua mau ada omongan sedikit. Apaan ini? Jamok, Lis. Sebentaran ini aki-aki apaan sih? Mau dibawa kemana sih, Lis? Sebentaran doang ngomong, lu ngomong dong. Jangan. Lu kan tomblangnya si Okim. Jamok, Lis, taruh diperkosa lu. Ya, lu ngomong. Iya, Mas, sebentar. Ya. Sebentar ya. Obatin dong, anak orang pingsan nih. Iya, anak orang pingsan, tanggung jawab lu. Enggak, ini beneran ya. Saya ada urusan dikit. Nenek. Nggak tahu saya. Obatin dong. Oji. Obatin dia lu, obatin. Oji. Oji. Sini nih tanggung jawab lu, habis kejedotin juga. Ya setan lu, malah kabur lu. Lis, lu jangan mati, Lis. Lu pingsan doang kan? Napasnya masih ada nggak ya? Gue nggak berani ya. Gue mau bikin napas buatan ah. Lis, Lis, nggak apa-apa, Lis. Aki-aki, lu mau nyium gua ya? Enggak, gua mau bikin napas buatan. Napas buatan, napas lu aja bengek. Lis, gua pulang dulu ya. Dah. Mau kemana? Aki-aki bengek. Hancur dah hidup gua dah. Diapain gua ya tadi ya? Tergiginya tinggalan lagi nih. Ah, enggak tapinya ah. Permisi, maaf ya, tinggal spion. Motor Inyong lagi rusak. Kalau mau pacaran silahkan. Mudah-mudahan Asia tidak melihat Inyong. Sia, boleh ikut duduk, Sia? Waduh, gublak mendung bakal semprul. Wah, gawat sekali nih. Tambah lengket baik kayak lem. Kamu masih nggak percaya sama saya? Asia, Jimmy sayang banget sama kamu. Kalau nggak percaya, Jimmy rela lari 100 keliling lapangan ini. Beneran? Ih, kamu gombal. Kayak guru olahraga aja. Lagian ngapain siang-siang kayak gini lari? Panas tahu. Kamu jangan melamun terus dong. Nanti pulang sekolah kita jalan-jalan ke mall. Bujuk buset. Lihat-lihat baju. Mana janjian jalan-jalan ke mall? Kayaknya makan es krim boleh juga tuh. Inyong pokoknya ora terima ki. Pulangnya kita makan di tempat biasa. Gimana? Mau kan? Tapi kita naik bis aja ya. Soalnya Jimmy nggak boleh mau mobil sama papi. Lihat. Oke juga tuh. Dia pergi. Sekarang kita kerjain yuk. Iya, kerjain. Boleh, boleh. Gue denger dia mau ke mall. Hah? Iya, ke mall. Boleh, boleh. Bokeh, bokeh. Bokeh, sih bokeh? Boleh gitu. Punya duit lo. Masalah duit jangan dipikirin, yang penting kita ikutin sampai ke mall. Lu tampang kayak lu tuh nggak punya duit. Udah jangan berisik. Udah. Yang penting kita makan. Betul. Makan. Traktir gua ya. Traktir Iya, gua. traktir gue ya. Traktir mau ke Kantong kosong nih. Udah, pokoknya yuk. Oke, yuk. Yuk, kita berangkat. Ini juga lucu ya. Lihat deh, kayak kamu. Nah, ini apa kamu nih? Enak aja, iya aku cantik itu. Lucu nih ini. Mana? Oh iya. Kamu. Lucu deh warnanya. Nah, ini nih pakai muka kamu tuh. Persis kayak badut tau. Nah, ini buat kamu nih. Ih, kamu kayak anak kecil pakai kayak gini.